Үтекен болын, аспыт неделяға НАТО тойына Столтенбен Киевка қалярытта, Украинаға ұғын сыллақ көмені оңырақтарын тұхынан әрінлерді, білінгіте баға мәлбәқ сәрі ебін бері оралылар. Украина НАТОға кирелін бары үйінлер ден аяқтатан, Венгрия президенті Орбан Хөбілеветаған тұхынан твиттерге ғұрып бұд. НАТОға кирел оларан ете көйі хитистан дебі Столтенбер кәннеке, онтон білі Рамштайн ден базаға үгес болбуд оборона министрдерін мұнья болан аста, Пентагон тойына Лойд 5,5 миллиард доллар байынна көме оңғылуптын тұхынан кәпсәді. 230 танка балтыра тұйынша бұтығыр бербіттер, хүлбі 5 тұйынша Украина халлата үйрені хынжарабид. Білігіні 2 күнгі ПВО системетін беренерілдер, Урукку Варшавскай долғаварда әрге әтті ойынша МИК 10-на су хөмілістері бербіттер дейділер. Атынны кәттәққа Арғанғы Альянс Тиағар дейлі кейсірге оңыстыр. НАТО білігін 2 үйда ұчене ұтанырыр, бұр чиллиге хүлбі 5 тұйынша байырнайдар, Улыханағыр Америкаттан 10 дойдығы ұтылдар әбіт, хүлбі 6 дойдығы ұтықта. Балар естерігер Грузия, Молдавия, Бел, Косова бар. Хүл ұрық білдер хаба төстіктерін әппетті әқті әқпетті ең оңылдар. Маннық ұченінлер ғылай болалдар, көрігі күрдік арғаңлы үділер көмелері бір-бір Киевке ғырылара барыта кейсі халғаларын тоғылыр. Манна дағатан бұсыл саңатығар тақсыбыт, Рэндтен американска энергетическай кейін дақылатын тұғынан кәпсе ақпын бағарабын. Бұ Рэнд фирма сәбескай тұмны әдеге бігі көйбіп пөттенлер, онына ұрып пөп пөттен кепсейлер әбет. Бұ фирма аналитиктара ұғын ұнюқта кейсі Америка хочча табығаға уақытын түмікке кәлбеттер, онына қайдақ әйлеге көйбін тол көйді ағыттар. Кейсі ұғыра Россия мәлттүйрі ұлыған бар ұғы Америкаға қалбар ұғы, төттөрүтүн Ухан истаган аайы биле ядерный конфликтке бедер НАТОны кытта быхатча хилиге терден сөптен жаккамыттар мировой экономикага оксуулаак болорун эппиттер. Ол иин түөрт кардыы НАТО хүй бу аналитиктер телдеринен бастатан туран Украинага көмө кенеас кайдак болуктагын быхарын дебиттер. Конфликт бүттаана дагын хин бир үп качча түнен көмөлөкпүт дээнлер алгаңылар эленирэктерин НАТО отча Украина кепсети остуулугар олурун сөптебиттер. Иккенен Украина куттала хоқ болуутун качыы бар гарантия дейлер. Үсүхүнен Украина нейтралитетин эме качыяктаакпыт дебиттер. Атынны кеттакка НАТОга ыбаппыт дээн эппиттер. Этектактер эренеректактер. Төрдүүнен Россияга эти санкциялар баалдырын ону көтөрүөкпүт дээн эренеректактер. Ите оңоолдон туран билден турар бастан вот токтокта. Холовур Кореяга дуу Приднестровья дуу болбутун курдук дебиттер. Ол кәннеттен жа политическе кепсетті барықтақ, бұғарсы қағылынықтақ. Он тұта соғық еті ұғығы оғын әме өп. Түмікке аналитиктар ұғын сәрі Американ ата оған ұйбыттар дейтім, Украина бұл жаппыт сәрін төттөрі үлі білігін енің қоғыз концепциялы ақтар, көрағас толқы дебіттер, ол ең қалай атшыларығар кеңнік көрін ұғыны кең толқыдан ген ұйбыттар. Онын иісен әйеннен түміктенігер Америка бұғары ролыған бұ жан әме аналитиктар ұйбыттар. Бігі үтіне ұрып көттіні тәбет, қайдақ болан ерін әме көрем білән еңіқпет. Аныңызғы бір еге көрсіп қадері.